Dobry wieczór. Mamy dzisiaj 24 kwietnia 2024 roku, godzina 21. Robota już skończona jakiś czas temu. Ja tu jeszcze się szlajam po warsztacie i proszę Państwa, kolejny defekt prasy. Pomijam już defekt związany z siłownikiem, który po pierwszym spawaniu niestety uległ kolejnej awarii. Wkurzyłem się, wyciągnąłem go, wsadziłem na tokarkę, zrobiłem mu bardzo głęboki rowek w miejscu łączenia tych dwóch elementów, górnego i dolnego, czyli gdzieś pomiędzy spoiną został zrobiony głęboki rowek na jakieś 5, może nawet 7 mm i dość szeroki. I cały ten rowek, oczywiście siłownik wstępnie wcześniej rozebrałem do zera, wybebeszyłem w całości. I cały ten rowek zalałem spoiną do spodu, nie wnikając w konstrukcję, w połączenie tych dwóch elementów ze sobą. Zalałem to spoiną głęboką, solidną, TIG-iem. Następnie zrobiłem też tutaj napoinę. W tym momencie siłownik przeszedł już próbę 500 zagniecionych sztuk, takich jakie tutaj możecie zobaczyć, które tutaj na stoliczku leżą. To są profile z zagniecionymi końcóweczkami. Jak na razie siłownik sprawuje się wyśmienicie. Nie ma w tym momencie żadnych problemów. Natomiast pojawił się kolejny problem. Jak widzicie, brakuje tutaj przy prasie pompy hydraulicznej, która zasila nam ten siłownik, ponieważ pompa zaczęła cieknąć i na dodatek pneumatyczny napęd przestał działać. Mam ją w tym momencie tutaj rozebraną na stole. Jeszcze nie całkowicie, ale rozbieram ją po troszku, powoli. Dzisiaj już chyba sobie dam spokój. Postanowiłem jeszcze nagrać tutaj wideo z tym związane. Jutro myślę, że dogram resztę do tego filmu. Zmontuję taki jeden i będziecie mogli to w całości obejrzeć. Dam Wam relację, co tu się dzieje z tym. Mianowicie tutaj mamy napęd ręczny. Tutaj mamy siłownik pneumatyczny od napędu właśnie pneumatycznego. I napęd pneumatyczny przestał w ogóle pompować. Nie pompuje nic a nic. Natomiast napęd ręczny zaczął cieknąć. Gdzieś tu mam ten tłoczek od tego napędu ręcznego. Nie wiem, czy ten mój wspaniały aparat niestety nie chce on współpracować. Spróbuję mu zrobić tak. Również nie ma ochoty. Może tak. O, udało się złapać ostrość. Jeszcze raz. O, uszczelniacz troszeczkę tutaj został uszkodzony. Ten tłoczek, nurnik, czy jakkolwiek się to tam nazywa, od tych hydraulicznych elementów. Więc uszczelniacz pójdzie do wymiany. Jest tu jeszcze jakaś taka plastikowa podkładeczka. Nie wiem, za co ona odpowiada. Nie znam się kompletnie na takich hydraulicznych sprawach. Głównie zajmuję się mechaniką, obróbką taką raczej skrawaniem. Ale myślę, że sobie z tym poradzę. Mam ochotę jeszcze tutaj zrobić jeden rowek na jeszcze jeden uszczelniacz taki O-ring. Myślę, że mam na to miejsce. A jak się bardzo wkurzę, to troszeczkę przerobię ten sprzęt. Nie wiem, czy mam taką możliwość, jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, ale taki pomysł mi do głowy przyszedł, żeby zwiększyć wydajność tutaj tej pompki ręcznej na jeden strzał, to po prostu wydłużę cylinder i wydłużę ten tłoczek, przez co ruch całości się zwiększy.
a ja dodatkowo w ten sposób zyskam większą pojemność jednego zaciągnięcia i przepchnięcia po prostu, co spowoduje przyspieszenie mi tutaj napełniania tego mojego siłownika, a w konsekwencji doprowadzi do szybszego działania całego układu, bo ja oprócz tego, że używam właśnie tego pneumatycznego urządzenia do pompowania, to również w tym samym czasie pompuję też ręcznie tutaj, żeby po prostu zwiększyć wydajność. Docelowo chcę wymienić w ogóle tą ręczno-pneumatyczną pompę hydrauliczną na taką pompę hydrauliczną z silnikiem elektrycznym. Znalazłem już takie fajne urządzenie na znanym portalu aukcyjnym i prawdopodobnie zamówię to niebawem. Jak na razie chcę jeszcze zmęczyć troszkę to urządzenie. Nie mam tutaj piekła z tymi detalami, które mam do zrobienia, więc będę tu możecie zaobserwować też taki ładny procesor został ułożony z tych elementów. To jest drugi sposób układania. To był pierwszy. Nie jest doskonały. Może się bardzo łatwo rozsypać ta piramida. No to już rozwiązanie się nie rozsypie. Jak widzicie, tu jeszcze troszkę materiału u mnie też leży. Tam powoli rozpoczęło się cięcie kolejnej partii. Jedna taka paletka, która tutaj leży, taka jak ta, to jest 500 sztuk pociętych. Tutaj na tej palecie również będzie 500 sztuk już przerobionych. Tutaj zostało do 500 właśnie z tej palety do zagniecenia. No i oczywiście, tak jak to mówiłem na początku filmu, prasa uległa uszkodzeniu. A tutaj na tym stoliczku leży kolejna partia 500 sztuk. No i tutaj mamy kolejną jeszcze paczuszkę do zagniatania, też 500 sztuk. I taka robota tutaj się robi. Poza tym różne inne rzeczy. Dzisiaj do pospawania przyszło tutaj takie cudo. Piszcie w komentarzu, może ktoś wie z oglądających mój kanał, co to jest. Ja mogę podpowiedzieć, że jest to wykonane z aluminium. A defekt tutaj powstał taki. Może zmienimy obiektyw. Jak widzicie, pękło sobie. Prawdopodobnie od wibracji. Bo mogę Wam jeszcze podpowiedzieć, co już na pewno też się domyślacie. Jest tutaj zbiorniczek paliwa i do tego stelażu montowany jest silniczek spalinowy. Poza tym do zrobienia jeszcze takie coś. Spawanko się szykuje, jakieś aluminium. Tutaj trzeba naprawić. Łańcuch zrobił robotę. I tutaj jest wykruszone. Trzeba uzupełnić tą lukę, czyli nadlać materiał. Ale to już bez dodatkowej obróbki. Klient podobno sam zrobi. Kolejny ciekawy temat. Mamy cylinder. Standardowy problem. Uszkodzony gwint. Oczywiście napawać. I to klient również też podobno sam ma zrobić. I jeszcze jeden ciekawy temat. Uszkodzony gwint od świecy. Prawdopodobnie tutaj rozwiązanie będzie na zasadzie powiększenia otworu, nagwintowania i tulejka redukcyjna. Myślę, że chyba też można kupić na znanym portalu aukcyjnym. Od taka
robótka poza tą robotą docelową. No i to tyle. Ogólnie. Poza tym pogoda dzisiaj była całkiem przyzwoita, jak dla mojej instalacji. Akumulator naładowany pięknie. Dzisiaj już nie spawałem na magazynie. Dzisiaj prądu za dużo ogólnie z magazynu nie zostało odebrane. Jak możecie zauważyć, napięcie 51,1 V w tym momencie. Przypominam, jest godzina 21, po 21 już. No, widzę, że ten film trwa 10-11 minut prawie. Pobór mocy, jak widać na załączonym obrazku, 860 W ciągniemy z magazynu. Taka dzisiaj była pogoda, jaka była. Możemy zerknąć jeszcze do komputera. Zobaczymy, jak panele sobie z dzisiejszym dniem poradziły. Rewelacji nie było, ale coś tam panele wyprodukowały. Tak wyglądają odczyty z Home Assistanta. 18, prawie 19 kWh z paneli nam tutaj do magazynu, albo raczej do naszej wewnętrznej instalacji off-gridowej weszło. Magazyn przyjął 8,92. Oczywiście tutaj ten wskaźnik cały czas ulega pomniejszeniu. Możemy sobie w historii odczytać, ile magazyn dzisiaj energii przyjął. 11 kWh w magazyn zostało wpompowane. W tym momencie już odbieramy, bo oczywiście nie ma produkcji. Jest już ciemno. I można jeszcze też zaobserwować, dzisiaj na warsztacie za dużo pracy tutaj nie było, więc pobory są również małe. Dom pochłonął 5 kWh, warsztat 4. Z sieci elektrycznej pobrane zostało 3 kWh. To, co jest pobierane z sieci elektrycznej na warsztat, to tylko i wyłącznie kompresor, który tutaj jest z tej sieci zasilany ze względów takich, że ma on silnik 4 kW i po prostu obawiam się, że w momencie, kiedy byłoby zbyt duże obciążenie spowodowane innymi odbiornikami w tej naszej wewnętrznej sieci, to po prostu ten kompresor mógłby mi tutaj niepotrzebnie wyłożyć system, a tak większość urządzeń poza tym kompresorem, które mam u siebie na warsztacie, czy też w domu pojedynczo, nie przekracza mocy tam powiedzmy tych 3 kW, ale to nie jest moc typu uderzenie udarowe, tak jak silnik od kompresora, który to uprzednio wcześniej jest nabity powietrzem do 6 bar i żeby ten silnik ruszył, musi dostać dosyć duży prąd, co skutkuje po prostu tą początkową dość dużą mocą. A po prostu nie chcemy, żeby nam się tutaj ten system wyłożył, dlatego też ten kompresor idzie sobie z tej sieci naszej zewnętrznej. No i co, proszę Państwa, widzę, że nie mogę tutaj obrócić kamery, zrobię to może ręcznie, może mi się uda. Jestem Wam bardzo wdzięczny za wszystkie subskrypcje. W ostatnim czasie trochę tych subskrypcji mi doszło. Super, że lubicie moje filmy. Mam nadzieję, że wraz z upływem czasu te filmy staną się coraz lepsze, coraz bardziej takie, jakby to nazwać, ciekawe. Oczywiście mam nadzieję, że te filmy, które tu dla Was też kręcę w tym momencie, też są poniekąd w jakiś sposób ciekawe, bo to, co robię, wszystko to, co Wam pokazuję na tych filmach, to jest związane z moimi zainteresowaniami. No i też po części również z moją pracą, którą wykonuję. Oczywiście nie mówię tutaj o instalacji fotowoltaicznej, off-gridowej, która jest stricte tylko moją taką zajawką, hobby, pasją,
ale mówię tutaj o warsztacie, o zakładzie, który też prowadzę jako działalność gospodarczą i to jest też również moja jakby pasja, hobby, zajawka, no, która po prostu mnie kręci. Dlatego też będę na ten kanał wrzucał takie, a nie inne filmy. Niebawem oficjalnie postaram się nagrać film związany z realizacją, którą planuję. Wy już możecie ją jakby zaobserwować też na moim kanale w postaci, nie wiem jak to nazwać, grafiki na moim kanale. Jak wejdziecie, jest tam przedstawiona taka informacja związana z produkcją energii z ciepła, z racji tego, że dysponuję no, jakimś tam zapleczem maszynowym i jakąś tam wiedzą związaną z różnymi mechanicznymi urządzeniami oraz mam, jakby to powiedzieć, wiedzę na temat projektowania. Chciałbym w tym roku zrealizować taki projekt związany właśnie z instalacją off-gridową, ale to już będzie w następnym filmie, który niebawem nagram tak oficjalnie i postaram się Państwa przekonać do tego, żebyście jeszcze bardziej subskrybowali mój kanał, jeszcze bardziej lajkowali, no bo jak wiecie, to jest dosyć istotne dla mnie. No i na tą chwilę to tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na następne filmy już niebawem. I cześć. Pozdrawiam.